Hais nyob zoo na cov phooj ywg, ntawm no yog kuv tus kwv na, kuv tus kwv lub npe Suav Hem na, ho kuv hu npawg Suav na. Wb ob kwv tij, wb tuaj kawm ntawv rau ntawm lub huyện Bắc Yên no yom. Wb kawm hoob 11 ib yam na, wb kawm nyob hoob 11. Wb ob leeg wb tuaj kawm ntawv no, wb koom ib niam ib txiv xwb. Nws yog kuv tus kwv kiag ntag na, kuv yog nws tus tij na. Es thov nej ho noog kuv tus kwv no nws tham seb nws tham li cas. Yog li zoo siab na cov phooj ywg na, ntawm no kuv yog npawg Suav tus kwv na, kuv lub npe hu Suav Hem na. Wb ob kwv tij kawm ib hoob ib yam li puas tab nws hais tag lawm, wb kawm ua ib hoob xwb na. Kuv yog nws tus kwv hauv tsev kiag, wb koom ib niam ib txiv thiab. Zoo siab nej ho los txhawb nqa wb ob kwv tij no thiab na. Li ntawd xwb mam li coj nej los ntsib wb ob kwv tij dua na. Bye.